Angtan adet pen kevang kanghu atum aron re pen Karbi Anglong le phelang nangkacherai thip adim do-an pajok nangji pu songdhorom party alam chipupepin pen non malom Karbi Anglong along prekjam hamphang asong atum kachesong asi angtong par-om phlup asonsi theklong. Penang arni aphrang pen Litsong Rongphar, KTSSA lapen KSYC, KSA atum ta longle phelang aputhak chesongsi Howraghat Uttar Borbil pen chenglok along kaprek kaprek adim kachesong asi angtong chibi ponlo. Lasonthotsi patumi Paipai niphai 25 arni lethot ta Inglongpho Karbi Lo Charli Asong pen patirpi ponsi West Karbi Anglong Dongka Revenue Circle lapen Phuloni Revenue Circle along keche kebe aso atum aphan longle patta pilongle pu KSA klembang atum erset pungset kachesong asai kedeng pon theklong. Lapusonthotsi pini Paipai niphai 26 arni lethot ta Diphu Matipung kedam atovar Arboretum cum Craft Center athengno kachiphuitang KLNLF asongja P Dili mate Prodip Terang alongle along karlitang MD Samuel Hake, achor Safira Begum pu abang ningkan 10 aphrang kecheng ako ke bhara amen pensi dolo. Bonta aphi ke longle amatsi kacherai pidetji aphan bor-isi aphong aphong kacheterekji aphan kipung pi seta damdedetlo mate cheterekledetlo. Bangso aputhak Forum for Hills Autonomous State Movement lapen Karbi National Youth Council klembang atum chepengsi nithom aphrang bangso Safira Begum aphan chetongdamsi ingsamjin pen nithom angbong bangso adim pen kacheterekji aphan kipu paso tekangdaklo. Bonta angthin chepathesi kacheterekledet ajok sai jokje songdhorom party alam chipupepin pen prekjam Karbi hamphang asongja atum chinglumpet pen jakong horang chepaklangsi ketharle asai dengsi keche arideng pen P Dili mate Prodip Terang alongle pajok ponlo. Karjulong ateng ke arni ong-ong ako pen bangso Terang hem alongle along Safira Begum pu abang don 90 anbak mumchai akhei atum aphan padosi achiklo jonvang sika 500 pen 2000 an atangka chirungbom vangbomlo pusi angkrak pen birta long. Bonta pini Karbi hamphang asongja atum bangso adim ketet phun phundet ajoine don 90 amumchai atum ta pe ri chitilupsi chetereklo. Ladak pen karplungtang akeche aso atum aphan Karbi Anglong arlo nahok ta chak nangne. Lasi kaiketa cheroktok pen donangji puta Karbi hamphang asongja atum ningje. 2010 aningkan pen alangliphan pupiklo, lapen notice ta pipiklo, lam ingsamjin pen ta nangthanpiklo, setame dothipsi dover Karbi aphan langphlot. Lasi netum Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningrilo je labang eviction pithapo. Setame Karbi Anglong Autonomous Council abang under process si dambomlo, lapen asapso klem amat Karbi Anglong Autonomous Council abang labangso a-file abang konane pangbuchok pusi pu. Amatsi labangso further process abang ke klem pon thekthedetlo. Lasi netum kedamtang arni, Friday arni, netum dak vanglo song party kedo-an, longri rongkam kacharaikom lapen Hemprek kar-i atum an, netum dak vangsi alanglitum aphan nithom an apor piponlo, je nangtum ingsamjin pen nangtum dak pen cheterek-non, netum dak office chikimpo, athe netum Hemprek ke hangbom. Dei, kadokave ta Hemprek ke hangbom lapen Hemprek nangji. Hemprek longle aphrang aphrang sitame itum alongle longjongsi bang keche kebe dothip pulo tangte labangso Hemprek kehang ale dolang ma? News report, Karbi Anglong Live.